Hello everyone, good morning. It's me Rosmi Shukla. Welcome you all back to my YouTube channel. Hwnkhe je ani channel kwtal nai tongnai rokno norok bo lamsogo. Hwnkhe if norok ani channel subscribe khaijak hwnkhe please subscribe khai rwdi for upcoming videos ni bagwi. Besibak vlog mangse swnamjago ani channel o. Ready wngjak tabuk travel khlaina bagwi, borok thangna hwnmale ang Damsara thangnai shopping, Christmas shopping khlaina bagwi. And I'm excited because ang obvious first time no thangwi tongo jaga siya ani dol rok bai. Ar kaitham hwla bo already sogwijak, boksano wait khlai tong phle bazar khlaina bagwi. Laisang phaiphuru halai thangphuru tabuk charjon, phaiphuru hwnkhe satjon malainai. Ang ani experience nok bai share khlainai and ani journey nok bai ang share khlaio e vlog ni through tei lai nok naidi. And yeah, naidi ang koita kuchumjak, one, two, hwnkhe mani ani bwsak ang kwchangma hala sojjo khlai maya phile. Oi, cover khlai ma tong phile gorom bai. So, train kai gana halai. Naidi, mani dol, chwng joto bo first time thang tongo Damsara o, and we are so excited. Damsara bazar o sopai ha. Salma se aswk 100 ma rikha. Aswk mane tamsa sinai Panisagar nokhoroi teisa aroni gari kaima phaio. Sibo mane 100 rupees najak phile birat seklai ma kalai jaga. Tabuk lai chwng Damsara bazar o mane mukusa no hapjak, kisa fresh up wngnani bagwi. Tabuk ang nongno Damsara phunuknai, chini o matro 3 hours tongo, chwng 3:50 o chini train time, lai chwng taratari thani nangnai. Ang nono tamo lala phunuk ba glak, room o sogwi ang nono aste khe phunuknai, so, ya, chwng. So hello everyone, ang sopai ha Baradara, tabuk baji tongo actually 9:48, hala ang twi bo kuluk laijak, as you can see, halai ang tama tama twiha Damsarani ang nongno phunuknai. Ang swkang phunuknai nokno, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है खाने में, तो मैं खाने की चीज़ पहले दिखाऊंगी, ठीक है? तो आओ देखते हैं फिर। Ko naidi. Hamkha kotor. Mo ang Nagaland ro chawi birat thokjakjak. Ongwi ang nuha hwnla ang mono matwi phaimani. Mano chanai berma bwtwi khlaiwi. Mane naidi bongni tiyani bo 20 tiyarwi twi phaimani KG mino, mo KG ongha mini 50 tiya. Ang halai 20 tiyani twi phaiya phlai ira. Chwng phurungo past 5:20 dra okharmani, mai mui chajakya, sudu cha phina nangwi breakfast phina khlai thangmani. Lai sidra bazaro kusa chicken biryani chaha, aro maha chajakya. Tabuk direct nogo sopaijak 9ta, 9:30, lai tabuk lai mai mui rok songwi chwng 10ta dra rok mai chanai, mai chabai mani pore aram se ang nongno ang je twi phaiha, Damsarani je je twmani ang nongno aste khlai phunuknai. Ang tabuk nongno phunuknai, ang tama tama shopping khlai ha Damsara o. Phaidi halai chwng nailai gana, twrwk twrwk khlai do. Video no choya sak nong nai tongdi. I hope you enjoy. So, like, phaidi halai chwng swkang top ni twi start khlai sinai do. Actually, ma ang ani mami ni bai lamani, nani gorjani bagwi, halai phaidi nailai gana chwng first ang mano laha pink color phle bini bagwi, mini price ongha 200, only 200, but bargaining khaya aboni mani bara, like, exact box hamani mote no 200 khe naha. Mo number one do. Mo halai second prai mani pink mamang se wng tong sio, ani favorite color se pink, halai ba ang pink mamang choice wng ha bole. Mo bo 200, naidi design simple, ani mami ni kannai uklok hwnkhe. Aswkno. Halai phiri chwng third nailai gana do, bo hala ani banta. Omo hwnkhe ani banta ang paimani Christmas ni bagwi, and mane normal Sunday rogo church thangna chum mano hwnwi paraimani, and naidi bini design simple. Mo halai, mo bo 200, only 200. So, ani maximum rok mani rila mani joto pink se, which is my favorite color. And phaidi halai chwng tamo rignai nailai gana do, rignai tamo tamo laha. Omo hwnkhe first mo bo nini banta, nini gorjani banta, halai I hope norok chajak khna. Bini price wngkha 350, age 330 tongmani, 20 taka barwi thana ha. Bok bini bar mani bade aro kome riya phle. So mane 330 khlai manha ang nani korjani banta. Phaidi la next. Green, mo ani nani gorjani favorite color green. Lai ang oi bini manta twi phaimani. Bini dam bo 350. Lai phaidi ang ani rignai phunugra talai Christmas ni dress kanjak. Omo tobya do rignai se. Rignai naidi tabuk nogani. Omoni price wngkha only 700, 800 mani 100 simi bargain khlaiyo, are khlai diya, lai, I hope nok chajak khna hwnai, ang to hamjakha, hamjagwi no baio, mani Tripura ni slai le onek kom khlai manha, Tripura o like mo 15 rok sannai mano, hwnkhe ang siro 700 bai manwi ha phle. Lai phaidi chwng next nailainai. Tabok khlai last rignai phunuknai ang ani favorite, which is my favorite, mani ang je tongmani bisingo mo bisi favorite wngkha ani, la phaidi chwng nailai grana. Mo bo pink no, I love pink, ang bagwi ang pink mang se pai tuo. Naidi. ये तो हो गया मेरा। तो अभी देखते हैं मेरे फ्रेंड्स क्या क्या लाए हैं, आप लोगों को दिखाते हैं। चलो दिखाते हैं फिर उसका भी। Mo halai shoes ni blanket double. Mo 2500 sanmani 800 khlai twi phaiha mono. Naithogo na? Ekdom kutung wng tongo ri kaham ma ekdom. Nogo blanket no hala naibaidi. Bo halai overcoat naha mo. Phaidi halai chwng nailainai tabuk do. Overcoat shoes ni naidi. Phaidi halai chwng aro nailainai next. Sweater no, mani nwng any je jaga thang chum mano naidi. Naithokma ekdom soft soft birat rwngthogo. Lai ang nokno suggest khlainai nokbo thangwi waihaswk siro visit khlaidi and angbo experience ni bai thamani and sara thango, belai no experience kaham no mankha. Next time teibo thangnai hinwi kha khlaio. Blanket, rignai, hwnkhe tei mijini je dress subjak readymade tongnai shirt, omorok hwnkhe belai kheno mane dam kom bai mano ta, je omorokno hamjaknai paini hinwi uansugwi tongkha hinkhe norok thangdi visit khlaidi hinkhe tei yes, tei je swino hamjaknai rok hinkhe oro bo puppy ekdom naithok naithok cute cute khaiwi dam kom bai no mano, amo bo 2000 rok amswk ta. Hinkhe norok thangwi naidi teibo kaham kaham aswk kheno mane ri, specially ri no dam kom bai onek mano, lai nok thangdi paidi aswkno. Ebole heels, mahalai ani dolni bo mano paraijak. Naidi ang bongni heels phunuknai bwswk chuk. Naidi so comfortable katho birat and e kuphur no bo naidi. Ang nokno suggest khlaio nokbo thangwi naidi. Last but not the least, ang nokno phunuknai Susni bumani banta ba tama laha. Naidi. Simple nogo chumui tongnai ri mo rupees 100 and bwswk khe komai khamung sus? Oh, 10 rupees komai rijak, bargain khaijak. Hinkhe iko, naidi. Nogo chumui tongnani ekdom sutini soft soft. Yes, ang choice khai rw ta susno. Bini mani bagwi. Naidi. Ang khe amtwi hai Sikkim ni mano rwphaijak ma bai ani nana no. Hwnkhe this time ang aswk mani ani family rokni mata paraijak ya, ang sudu myself ni bagwi thango ang, ani nijini bai paraini bagwi. And ang enjoy khlai ha birat Damsara o, but onek kosto tani life rok aisiri siri bachai ma thamani bai ma thuya, train ma kharo train ni bai ma. Ang nokno kiha je beginners rokni bagwi ang sana muchungo, mani ang jeman phila angbo miya, angbo beginners no, mani puila thangwi tongma ba aswk si thaya, hwnkhe aro like keha kainwi sinibo muchungnai tongo, bwswk rok thang gari bara rok total thango, mani chini miya lai okhone mane 260 phino bara thajak, because 100 rupees nao Panisagar to Damsara. Hwnkhe station rail ni to thangphai 60 rupees. Regret tamane khlai hinlai main bazar o se sogwiliya chwng Mizoram o. Isukbaino mani je nukmani si rang hamjagwi laibaino ani rang ses wng thangkha. Ang aro namaliya wngwi ang target najak next time o thangnai hinwi. So no tini ni video, I hope you guys like it. If you do, then please thumbs up and share, subscribe. Norokni hamjakma o video o rwdi. Hwnkhe tei tam sasinai, phir next video pe milte hai. Thik hai na? Bye.